Thokozani gogo Parafini Suzayo kaNdlovu Cape Town. UCaptain Abraham Traore, President yaseBurkina Faso, iyafa ibulawa ngabantu abasecaleni kwabo. Ama-Afrika ayafa. Cela abathandazeli, iinyangi, izangoma, bantu belizwe bake bathandazela le president yase-Afrika le ilwela umuntu omnyama angathetheli ubutyebi. Izangoma, abaprofeti, abampha amandla, abone ngokomoya utshaba elusecaleni kwepresident ibulawa ngabantu abasecaleni kwabo. Abaprofeti abamkhusela spiritual